Girukwishaka Boniface, mwamenye muziki nka Bface on the floor, yashikirije ubutumwa budasanzwe ndetse bwibajije ko na benshi ko bwoba bugenewe abaraperi babiri, nawe abandi ni Fabilove ndetse na Magic Soldier Kingorongoro. Ubu butumwa buvuga buti: "Narababwiye, igitutu ntikigira inzobe naho coba ari c'umunyamwema. Hari uturaperi twisabiye show kubera twambonye kuri affiche, twavyifuje guhurira nanje kuri stage imwe imyaka myinshi, nayo twahisemo gukorera ubusa kugira tudode kuri presence yanje. Congratulations kuri twe turaperi tutarava muri po, igisabo canyu carumviwe, tuzoba turi kumwe. Ubu ndazi aho turi, turaryohewe nk'utwana twaneye inzoka. Mukora ibikorwa aba ari vyo bizobaha akazi, apana kuza murisabira mwimaramaza, murateye isoni." Ubu butumwa Bface on the floor busa nk'uko abantu benshi na cane cane abakurikira umuziki w'u Burundi, busa nk'uko yabugeneye abaraperi aribo Fabilove ndetse na Magic Soldier Kingorongoro. Akaba ari ubutumwa busa n'ubuyobeye. Umwe mu barapere ntiyariye umunwa, yashikirije nawe ubutumwa bwiwe aho yerekanye yuko namba atagiye gukorera ubusa muri kino giteramo cyateguwe n'Abanyarwanda ndetse bafatanije n'Abarundi, aho akaba bahurije hamwe abarapere, nawe akaba ari Biza Bishaka Mister. Yanditse ati: "Nzisabira ntahembwa agafungo nyarwanda uko kari kose, ugashize amarundi karagwira. Abafana ntacyo mfise ndabashimira, ico nsavye gusa n'ugusidukana n'iyonka uyu munsi nyezina." Ubu butumwa busa n'ubwerekana yuko uko biri kose Biza Bishaka Mister koko atakorera ubusa nk'uko Bface on the floor bisa nk'uko yabishikirije. Iyi bikaba vyaje ndetse akaba yagaragaye kuri afishi ya kino giteramo kizoba itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri hariya kuri World Beach, inyuma y'uko uno muririmbyi nyene, nyuma y'uko hasohotse affiche atagaragaramwo, ndetse n'abandi barapere basanzwe bakomeye mu muziki w'u Burundi nka Fabilove batarimwo, aho yavuze ati abantu bategura ibiteramo bari bakwiye kuraba neza bagatumira abantu bafise uburambe. Bumwe mu butumwa busa nko gutwenza yashikirije Biza Bishaka Mister yamenyekanye nka Kingorongoro, bisa nk'uko wewe yerekana yuko yagiye kuririmba, azoja kuririmba muri ico giteramo kubera abishoboye kandi abizi. Uyundi muraperi atapfanye akajwigira ni Fabilove, canke se mwite Fabrice mu mazina yiwe y'Ikirundi, nawe akaba yashikirije ubutumwa bwiwe bwerekana neza neza yuko nawe adasa nk'uwagiye kugira ngo arondere battle na Bface on the floor, ahubwo yagiyeyo kuko abishoboye ndetse yatumiwe, atagiye nko kwimaramaza gusa. Yanditseho buno butumwa ati: "Ninde yisabiye?" Mu gihe umufana yaramubajije yuko yisabiye, yanditse ati: "Ninde yisabiye? Kubera iki nokwisabira? Hoba haje nde? Jewe urabona nitabira imanza zose nk'agatuku? Be mureka kwitiranya abantu. Noneho gire ko mutanga n'ikimenyetso c'aho nisabiye. Nimba mutababazwa nuko abafanzi berekanye urwego ndiko muri hip hop." Buno akaba ari ubutumwa bwa Fabilove yashikirije. Fabilove ndetse na Bface on the floor ni bamwe mu barapere twavuga yuko bari ku rwego rwiza hano mu Burundi, ndetse bakunze kugaragara nk'abahangana, ariko tubaye tubiraba nuko twavuga yuko Fabilove afise rap akora ndetse na Bface afise rap akora, ntizisa, kuko umwe agira urban hip hop mu gihe uyundi agira hitcore hip hop. Umwe ntakora rap gusa, ariko uyundi akora rap gusa. Nka Bface on the floor tuzi imiziki myinshi yaririmbye atari irimwo hip hop, ahubwo agenda akora na n'izindi nk'amapiano n'izindi, ariko Fabilove wewe iyo aririmbye aririmba hip hop. Rero tugarutse kuri kino giteramo, ni uko afishe ya mbere yasohotse, bano baririmbyi Fabilove ndetse na Magic Soldier Kingorongoro ntibagaragara ko. Aha rero akaba ariho hahera yuko buno butumwa bwa Bface on the floor yashikirije bufise ubwoba, bufise aho buva, aho yerekanye yuko bashobora kuba barisabye kuko batagaragaye ubwa mbere muri kino giteramo categuwe n'abarapere b'Abarundi ndetse n'Abanyarwanda kugira ngo bashobore guhuriza hamwe bise Trapish. Nizere ko mwashoboye gutahukirwa vyinshi kandi basaba mugirire subscribe kuri channel YouTube yacu. Nagahwane turi.